Ikintu no munsi novuga kibabaje nuko haje ubutegetsi novuga nyene bw'icaduka, ubutegetsi bwasubije mu ihumbi igihugu, ubutegetsi bwasubiye kugaruka kwica Abarundi, gusahura urukomba amazi Abarundi. Uno munsi urabona ingene ubu butegetsi bwa CNDD-FDD bwakenesheje Abarundi ibintu biteye isoni, biteye umubabaro. Nibaza ko ari ikintu kibabaje, ariko rero ntitwo jana nago ngo tugire tuti ntacokorwa. Oya, ivyo gukora biriho, kandi murabona Abarundi benshi bari ku kivi, kandi nta nkeka yuko igihugu n'ukuri kizobogogwa. Ndazi yuko mu Burundi hakiriho abashinga ntahe, hariho abapfasoni barajwe ishinga no kuzobona igihugu c'u Burundi gisubiye kunaguka. Rero jewe nta nkeka yuko mu minsi iri imbere, kumbure nitwabandanya dufatanye mu nda gutya, ndazi neza yuko igihugu c'u Burundi kizobogogwa, hanyuma intahe isubire ifata ijambo.